Мурак авылында яшәүсе кадерле кызым, һылыубыз, апайыбыз, балдызым һәм каенбикәбез, Сянчина Вәсилә Бөркет кызы ямьле яйҙың 8 июнь көне үҙенең күркәм 45 йәшлек юбилейын билдәләй. Кадерле безне туган көне менән ихлас күңелдән котлап, иң изге теләктәребезне юллайбыз. Безнең туганыбыз уңган, тырыш, ихлас күңелле, һәр вакыт безне якты йөз, шаян һүзләре, тәмле аштары менән каршы ала. Улар кияүбез Азамат Закир улы менән 4 бала тәрбияләйҙәр, 2 кыз, 2 ул. Газиз кешебеҙгә ҡорос ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, шатлыҡ ҡыуаныстарға ғына төрөнөп, балаларымдың игелеген күреп, бәрәкәтле оҙон ғүмер кисерергә насип итһен дип теләйбеҙ. Тыуған көнөң һымаҡ йәмле булһын, йәшәр йылдарыңдың ағышы. Дәрт дарманлы булһын хыялдарың, йәшәр өсөн ҡанат ҡағышы. Ғүмер юлдарыңа аҡ нур һипһен, тыуыр таңдарыңдың балҡышы. Томбойоҡло күңел күлдәреңдең йәшә булып гүзәл аҡышы. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бөгөнгөләй йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлык, һаулык юлдаш булһын, ҡояш көлһөн тормош күҙендә. Иң изге теләктәр менән әсәйең Ниһая, апайҙарың Әлфиә, Гөлсәсәк, Гөлгөнә, ағайың Салауат, еңгәң Флүзә, һылыуҙарың Регина, Гөлнара, Гөлсимә, Гүзәлиә, еҙнәң Риф, кейәүҙәрең Илнур, Рафаэль, Ринат, мырҙаң Фәнил, киленең Фиделия, Фәнүз, Азамат, Азат һәм Диана. Ырымбур өлкәһе Алмалы, Ибрай, Аралбай, Мораҡ ауылдары, Стәрлебаш районы, Күмертау, Владивосток ҡалалары. Хөрмәтле Вәсилә Бөркет ҡыҙы, ҡәҙерле кешеләрегеҙҙең һорауы буйынса йыр бүләгебеҙ һеҙҙең тарафтарға ашыға. Яҡындарығыҙ менән именлектә йәшәргә яҙһын, барлыҡ уй-хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын. Юбилейығыҙ менән. Ғүмерләрне бирә Ходай сынар өсөн, ҡайғыларны бирәдер ул шыдар өсөн. Татысынар дейеп, берҙәмлекнең көсөн, туғаннарны биргәндер ул шуның өсөн. Туғанлыҡның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшөмәсен. Ҡара мәше араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлыҡ ащы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туғаннар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булыйк татулыҡта бергә йәшик, сыуынмасын туғанлыҡның аралары. Туғанлыҡның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшөмәсен. Ҡара мәше араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлыҡ ащы җилләре исмәсен. Жеңел бергә ҡайғыларны, шатлыҡны да тик бүлешкәч ул бит татлы. Алыштыра алмый яҡты бу донъяда, бер кемдә ул туған дигән бейек затны. Туғанлыҡның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшөмәсен.